Piv zo ton aze Me n'emaoc'h ket sur Amañ emaon sur Setu me o tont Plijadur a vo Dre nerzh al lezenn Ya me o arzo Gadget o dorn Gadget o tok Gadget o brec'h O gadget N'en ket eret Mar d'an pleg an archer Hag ez pegerz ket Tammit O kwalc'h peus bet sur tonton Gadget. Meus bet, Sophie, trugarez. Yann da kas e zijuni da Kapman. Matre hag e keit-se e ti Staline an daol. Ret eo da Gapman kaout nerzh evit kempenn al liorzh. E-giz-se e vo net ar plajoù dindan berr amzer. Kement-mañ n'eus stress bezañ mat avat. Ma ne ray ket a zroug din dibien tamm ouzhpenn. Forzh penaos ne grogin da ziviskañ nemet benn c'hoazh. Hein? Galv an dever. Hennezh n'o ket jet. Mont selaou, na bos. Mont ton du bos. Beuz gonti, ben permor. Setu an urzhioù diwezhañ. Gouetan zo deus un irienn savet gant mat stop da glask kas an esellour gadget a-get pa vo gant e veaj en Orient Express stop. En em zistruj a ray ar c'hement-mañ a-benn 30 segondenn ac'hann stop. Bezit diner, boss, ma mignon Capman, ma diwall, ne welan ket pezh a c'hellfen em gaout. Stop! Lârit ar mekanik-mañ! Awas! Emichañs ho peus un dra dedennus da ginnig din, Doumkoff. Dedennus-tre, doktor Gank, sellit 'ta! Krapler! Treuz en deus bezañ kre, gwir eo. Tu zo dezhañ diskouez deomp ma fell deoc'h. Ha kapler. Mardi krapler matri. Krapler kaoulé-pouserez. Krapler bakrougad. Quanta moumounig. Ma, graet eo ar marc'had. Dre an ur gadget zelita pler lakit ho treid. Digarezit ac'hanon, sellour, ez an da netaat. Oh! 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 Dre anv ur gadget diwezhadennañ kement n'on ket amzer da renkañ traoù galvomp ur stal hon sekour. Ober taol vrudateur evit a rafen gant ur gadgetofon evit gervel anezho. Ne rin ket kement n'eus nemedon en eus urzh d'ober gant ar gadgetofon n'ho peus nemet ober gant telefon an ti. Mat, dreist! Pezh oa ezhomm dres! En em vrañchit war al linenn pa sono Domkof. Ur menoù-dreist eo bet selaou telefon kachet. Ah, soya, stal netat kefet tro. Hanta, kaporal Kapman o komz, skoazeller an ensellour, gazet brudet ret eo deomp kaout ur skoazell efedus evit kempenn an ti buan. Tamm tiez amañ emañ an neb a fell d'or amañ, kaporal Gapman. Paz Gagman! Kapman, aotrou! Mat, kasit anezhañ buan! Gant plijadur vras. D'ar c'hoari bremañ ket ha pak ar kachet. Krapler bakou gadget, se zo mat. Ket ar bramus! Fino! Bez eus un den spontus o tostaat ouzh an ti. Disfiz 'm eus outañ. Lakaat a ran an ti dindan surentez uhel. Ret e vo taol ur sell war gadgetoù an ti. Feiz, dizurzh spontus a zo en ti-mañ avat ha n'eo ket digouer c'hoazh ar paotr digempenn. Ah, demat, degaset oc'h gant ar stal neta. An den-mañ ivez. Plijet-tre, aotrou. Krapler, krapler. Krapler, krapler. Ah, setu. Oh, nann, en eus krouidigezhioù ar c'helenner Dummkopf un taol aozet gant mat. Deuit, aotrou Krapler, ma tiskouezin deoc'h ar pezh po d'ober. Ah, pas, ma foi, n'eus ket tu, ar re implijet a rank tremen dre ar gegin. Ma, ma fell deoc'h e c'hellit tremen dre aze evel-just. Fino, un dra dedennus-tre 'm eus desket. Soñjit 'ta, krapler zo sot gant al libouzerezh. Gwell rit pezh fell din lâr. Evel ma c'hellit gwelet, aotrou Krapler, ez eus dizurzh spontus amañ ha n'hon eus ket amzer da renkañ tout. Ma, ma ne ran ket ac'hanoc'h, o loskin hoc'h-unan. Ah, oh, an selloù an izel a ran. Ah, ouh, ouh, Brav, brav dreist kement! Allez, bec'h d'al labour bremañ, tu zo deoc'h kregiñ gant sal ar sporchoù. Ar bignez chikolenn-mañ a rankfe lakaat krapler da sioulaat, p'emañ e sal ar sporchoù e kinnigin anezho dezhañ. Krapler n'eus naon! Krapler tost eus gadget! Krapler... Dre anv ur gadget roue ar skubell an den-mañ n'eo ket posupl! N'eus ket amzer evit neuial kement. Matre un selloù! Bezit egarat arabat laosk krapler d'ober al labourien. Fur ha meno, aotrou Grapler, me soñje dreist kaout binviji nevez, kasit anezhañ din 'ta. Yoho, aotrou Krapler, kuignoù fell deoc'h kaout? Plijadur, Grapler, gav-mat, lipouzerezh. Bezit jentil, aotrou Krapler, c'hoant peus re all? Jentil, sioul. Lipouzerezh oas. Matre, met deuin ganin. Moit on en-dro diouzhtu, gorteit ac'hanon, bezit fur. Mantret on, Krapler. Dummkopf! Direk kavan an amzer, Dummkopf! Gant un eil raktres 'meus. Grit buan neuze! Hein? Hein, gadget mont selaou. Gadget! Amañ post-kontin em gavin noiañ disprez benn un eurvezh ac'hann. Prest atao, boss. Kentus tu neuze! Ret vo din kemet dezhañ kuit. Grapler oan lipouzerezh, grapler pakañ gadget. Ah, ah, me meur aotrou Grapler, ui deuio ganin ul labour all 'meus da reiñ deoc'h. Lipouzerezh, grapler gav-mat. Oh, pas! Emaer o selaou gadgetofon sekred tonton Gadget. Ret eo din mont da lâr dezhañ an dra. Kaman, evit ho servij ha prest atav an sellour d'or. Trugarez. Me kas a ran krapler ganin. Ui, dolo evezh war Sofia Fino. Ma selloù a oa re vat, michañs, perak ober kement-mañ dañjurus eo, moarvat. Den edrez, korporal Kement. Koulskoude, petra a oar ober ouzhpenn evidon? Un dra zo sur, ne oar ket nijal ken brav ha c'hwi. Digouezet oc'h a-bleur, gortozit me jukonor, dale zo warnomp. Tonton Gadget, chomit a-sav! Ata, Sophie. Tonton Gadget. Eh, Malin, trugarez. Ez an devant gant Orient Express, war urzhioù ar boss. Tonton Gadget, gorteit! Heuliet anezhi. Mañ tan dustu. Ha ha ha! Kenavo, ensellour! Ha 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 ha! N'hall ret din, mar plij. Erru on. Allez, a-stibun, n'eus ket amzer da goll. Dre an aotrou Trapleur, buan, allez, re ziwezhañ. Intronezed hag aotrounez o veajiñ dre an Orient Express, kinnig a ran deoc'h an ensellour Gadget brudet dre ar bed-holl e-unan. Delete, trugarez. Trugarez, ez zo jentil-tre ez an da ziskouez diouzhtu. Mont a ran da sellet ouzh an turbinennoù en afer a surentez eo. Emaomp da lorañ a-benn un hanter-eurvezh rik. Mais emañ o vont kuit drezañ unan, eh, gortozit. N'emañ ket tre, emañ etre daouarn ma kentañ. Ha, ha, ha. Kompren em eus, Fino. Chomit ganto. Eus penaos en em gavimp en-dro diwezhatañ. Goulennoù peus d'ober, hein? Unan am eus, petra rit pa 'n em gavit gant unan eus paotred mat? Goulenn dreist. Se zo kaoz m'emañ deuet ganin ma skoazeller. Teurvezit e kinnig deoc'h an aotrou Krapler. Ata, aotrou Krapler, en em ziskouezit drouk. Fell a ra d'an dud-mañ gwell penaos e ran. Ata, klaskit pakañ ac'hanon. Ah, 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 diaes avat. Dre an ur gadget. Pebezh c'hoarier hag evit an eil abadenn avat bremañ lampalok, lampalok. Tres. Ah, gwell an traoù bremañ dre an ur gadget. Da'm soñj e vele mar mardu pa evimp er-maez deus an hent-kêr-mañ. Me gav din evel an anezhe du-se. Un dra zo aet a-dreuz. Oh nann! Intronezed eo aotrone emaon. Mallozh, emañ Gadget er vagon o staliñ e hen ket dezhañ. Ah, oh, m'emañ, ma selaouit, emichañs e rankfomp pleustriñ an taol-son. Hostis, roll ar meuzioù war plij. Trugarez, oh, m'emañ. Sell 'ta, emañ an mardu dreist dirazomp. Siwazh deomp davet omp tec'hout bremañ. Ret eo din lakaat an tren-se da herzel koulskoude. Ne deuin ket a-benn. Lammit, Kapman! Setu kaet 'm eus, sellit, tu zo cheñch hent d'an tren. Din da ober! Oh, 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 oh! Ne welan netra ken! Ket a ran, Sophie! Sophie! Trugarez deoc'h, Kapman! Ah, ne oa nemet un emad 'vidon. Emañ tonton Gadget dirak! Kabral Kapman, prefetao! Gamat lipouzerezh. Ah, dija, poent dimp ober an taol. Buan, aotrou Grapler. Dorioù a zigerio en traioù bremañ. Oh! Petra vo ganeoc'h, Sophie? Evit gwir ez eo ur meno dreistdor bet holl dreuzwisket evel saout. Neuze, aotrou Grapler, da blec'h emañ ret? Un ankev adarre? Ket kuit tras, kuit tirason, a wifi meus tra. Ha, paket ar! Hopala, e diwallit! Ne dalc'hit mat, mamm-gozh! Un ankev zo c'hoazh! Oh! Hag e-giz-se ivez e vezer trec'h war baotred mat avat! Salut Gadget! Bezit dinec'h, amañ emañ Kaban! Kapler oa lipouzerezh oa. Lec'h an diaoul ma tonton Gadget! Gwelloc'h e vefe deoc'h en em zaskoriñ, Kapler, paket oc'h! Un ankev adarre? Lipouzerezh oas. Lipouzerezh oas. Fi war plec'h ma tonton Gadget? Ret eo herzel an tren-se. Ne ouien ket e oa ivez o vont gant an train-mañ. Ez a Kapler, sioulita ma faot pe implijan an nerzh. Yep, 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 yep. Ah, oh, ah, oh, oh. Un nijer-dreist a zo anezhañ avat. Kapler oa lipouzerezh Kapler paket gadget! Ket dezhañ, Krabler! Youhou! Torret 'm eus pell evezherez an doktor Gang. Tu zo herzel an tren bremañ. Dalc'hit mat, Fino. War dreist an tren a chom a-za! Oh, pas, flastret e vimp! Youhou! Tonton Gadget, Kapman hag ar boss! Dal, krapler, ur chukenn suk 'vitañ, met paouezit ar c'hognal ha laoskit an azezenn-mañ, a-du? Krabler, kaout lipouzerezh! Po ket, dre ma'z oc'h drouk, krapler, laoskit se bremañ. Pas krapler, pas drouk, krapler, pas drouk bremañ, krapler, kaout lipouzerezh! Po ket, pe neuze touit bezañ ur c'hrapler jentil, e vezi ken echu bezañ feuls, echu bezañ drouk. Allez, touit din. Krapler, brometi, krapler, kaout ket! Ar krapler daonet! Ac'hanta, la ma c'hrapler bihan, e vezi ken e yay mat an traoù, sioulit. Krapler biken ken drouk, krapler sentin! Ket war rit bas gontin e ket gwall paotr ar grapleur benn ar fin. Yao gant me nebeut kuignoù chokolad ma digoa bep seurt. Krapler gant ma chukennoù suk, krapler sentin! Ar krapler daonet! Kes em eus bezañ c'hwitet. Ne ouien ket e oa an arm kuzh gant Sophie, doktor Gank. Un arm kuzh? Ya, sentil. A vez ket da un bennak bezañ sentil grapler. Trese an eus c'hwitet. Ker a gousto deoc'h, Dummkopf! Re anv ur gadget, kouignoù gant chikolad madidioù, oh, pebezh friko! An holl draoù-se n'int ket evit ar chas, finañ. Fi a rank debriñ boued kempouezet. Un ali dreist, Sophie, an neb a lerfe e lipouzerezh en do d'ober ganin. Ha, dre anv ur gadget. Oh, oh, oh. Piv zo ton aze? Me n'emaoc'h ket sur. Amañ emaon sur. Setu me o tont. Plijadur a vo. Dre nerzh al lezenn. Ya me eo ar zo. Gadget o dorn. Gadget o tok. Gadget o brec'h. Tik o gadget. N'en ket eret. Mar d'o pleg an archer. Hag ez pegerz ket.